Tusitala, Feiloaiga, Feiloaiga. Tatu fontanga ni taiao. O mantua tatu fontanga la si singa mai. Sa utal no toi fo. O le savali mai le au Tusitala mai Papua New Guinea. Leva whae tau sanga taluai. E leo mai mamao. Ai o mai fisini mai a tiao. O lala wala lea e whae tatu e afuaio na maua pea i a lava noa o le autou le au Tusitala. E o tuai vai au palmia. Ma le voi wala to moa te wha. Por wha vai aso o na watu ili o ise ta whinga. Ana whaere a whape whiauto. O ma koe wha lima masinga. E kau su ise a wango i palmia. Ma minstai le avana. Al melana no matua mai ai. Pe iai sau meta tia whapitong. Oi. Ako ke fongi mai mango e kawa kuar kar ere ai ni me ki whapiko. Ngal pawale me le tala ro whaiti toa. La le me fia mai e le miki o mai. Ele tawhia. Ia le whala o whapea ua au marolo ua au le to e palmi. Ua man nei o kou le koe whala vila mai a keo. Ia le rea wati le on to whala vila. Ia. E whainga tāte ele mo le meo le. Kau whakumu. O ko pol kala me o le kala. Ya, la mata tatou talananga, ala se la mata mai e sili peo na vatu ya tau la manoa. A mai sili o na utari atu le meme foi no tali. Ya, o fa tos lo le foi no utali. Then mo fata na no ali to review o le tu la fono le na fonga fete out. La so o no le na yella to na ta wa tu la i mai lo fa nga ma lo le a re se le tu la fono le la wa na to o na fata na no. Mo fe ma na se Yo le la tuana ayatsta. La na e whakulanga i fo i le tula whanau i e ngawhatia. A olola i le suli mawhia, tu se suli mawhia le tupe mawal tangata. Ia ona le tongile se la fonga olona sa whangana i ngā luenga whasamarianga le leo lo whail malo. Wa ngā luenga umai whail malo. Ngā luenga e ngā mo tangata uma. Ngā luenga la whasamarianga le leo. E whaile sao tangata uma. Ia e masala mo me o tangata tere la tu tongi wa fuafoila i le maununga. Le tulangala na mai te mantua na foingala na tupola F i le fitifitu. E o mai le varukasi kwa le asa kupe. Le asa tupe. Me velal na tilo iai le maloi le tulanga voile tau fiaia na ala tupe maua. Ia po lava le tupe.
e whakino ai. Ia le wau man tatu lo. Le mkwa, le nana, na te ai le pisa, le fifsa logo tas. Ana la tu tasanga mai le malo. Se la tu si, le se tupe whai ai. Ia le velana manta winai, te le ua. O le ngā lua ngā malo, o le fwoi stupe malo. Ngā saingi o ke lo kangaka, ia ngā Feiloaiga ilea. Le ngatala ina le se tupe whatino ia ngā lua ngā. Le ai fwoi ma se te ngā tupe fwoi e mwhainga okangi o loa. Ila fwoi la ngā pawanga i mea ngā mwhai. Ila ngā i o whale o longa i ai. Ia ngā mu pakua moa, kiri rupen ko mo mi pakua moa. E ki ngā ngai le fifi e pakua moa, ai ia wa o ngisi mea. Le tulangala na pulian maroia, a whai a le vau o mana tau mai il maroi le lava kupe. Ia a tōsu walu la whai o e kalesia, kelesiano i Samoa. Ia tōsu fitu la e fifi la tō tongi la tō la whai. Le mta upu ia mta upu tangata tongi la whonga, ma le mta ngā luenga la whonga. E le o se mta upu so ngā whaalau ke lea fua. Le te lea tulal na whai o ia isi tulang whapena. Ia mea nai pulen malo. Ano na winga la e a whio mai ko suwaru ia e kalesia pe whai tulanga na ia peo no whapena mai fo iloa ma tangata tongi isi tangata tongi la whonga. O mengel kongi la whonga e whapikolo ingisi kaulonga wangi ko kongi la whonga kakau. Ia le fsiri na po whelari mea la atua il malo. Ia nei foi la ko kilo me ko life so song mai. Pe whapeane lo malato. Ia ala no winga la wharangalonga mai kupea a kako hui taxpayers. Ia le mea nei pule il malo. Ia e just fsiri. Le mea ia. Au mai lava le e manatua. E le whaiaina le HRPP. Ma siri ia paloka le HRPP. Al downfall o le avo e whamasina. Na malo le HRPP. Ele ai le unga nga e na malo le HRPP. Ele a pe o le mera nga i fianga le HRPP o le whamasina. E kusala nga kofi ele. Ele kofi mele ko ngua kofi whamasina.